Akari muciine jwa Mutindwa Meru ni bagwete ugeni mwaka jwa 2024 na gikeno gikinene, bari na wirigiro bwa mantu kwagira nkuruki mwaka juu. Akari baria baragarurire mwaka kiri nyomba cia ikenero na bangi makanisene ni bararingire mbaruti kiri kionaniria kia kurigiriria mwaka jwa 2023 na kugwata ugeni 2024. Bakiaria baugite bari na witikio mwaka juju mantu jakabwa kibiashara na kinya kimuturire, niuntu mwaka muthiru jurari jwa maitia na menama. Muthu Muriuki nari ariungite kiri ituo mwanya mwanya kwona mwago na nkatha ya mwaka jumweru. Mwaka jwa 2023 jwa jwakinya muthia muthia jwa igoro utuku, antu babaingi betha baciumiritie ntere mwanya mwanya nikenda gwetera mwaka juju jumweru jwa 2024. Mbere, aini ndwimbo ndene ya kaunti Meru bagitara sekondi nengi betete mwaka jwa 2024. Ona kinya aringi nanda be nyomba cia ikenero nyabo batatigwa nyuma. Na bangi nabo baretete family ciao amwe nikenda kwamukira mwaka jwa 24 amwe. Akonania kugwirua guku, mbaruti cia iguru ciethwa ikiringwa. Tukiranie na antu mwanya mwanya, ibaraugite mwaka jwa 2023 ijurari na umo. I'm so glad and thankful for everybody who came here tonight. 2023 has been a bit tough, lows and ups, but we are hoping 2024 is gonna be much better and more success and hope for everybody. Na tumekuwa tunasema pole sana kwa hizi mafamilia, tumekuwa na floods 2023. Tunapeana sympathy na condolences kwa wale wote wamesumbuliwa na hizo, any hazards that zimekuja na hizo. Bakiromba mwaka juju jwa 2024 jukwithwa kwina kurugurwa kwa mantu nikenda jomba kwagira. Mwaka jwa 2024 ndenda twithirwe na ngwataniro ja Meru na tugatethaniria, na waigua muchore oku ena gintu wamutetheria. To the cheers to good life. That's all I can say. Peace in Meru County. Happy New Year! I wish everybody the best. Always the best. And let's hope your year is much better than what 2023 was. Yeah, Happy New Year. Na 2023 irari na challenges, but we pray God for 2024 ithirwe ina good fruits and everybody feel free. Na tunapenda Weru sana. Murungu arabutethie. Happy New Year. 2023 imekuwa na mambo mengi kabisa, lakini niko na imani kwamba hii 2024 watu watatimiza malengo yao. Always tunasema kila mtu atimize ndoto yake, kila mtu atimize malengo yake, kwa sababu tukiona mwaka mpya ni furaha kwetu. Lakini ndina imani mono, mwaka juu twitite, turaja mischief. Mantu jakethira jagiri inya nkuruki, na ndina imani Murungu etumbithagia iroto bietu biria twi nabio bikomba gukinyanira na tugeja kuraja. Na biashara nabo bethwa bakiromba thirikari ithwe ikibothothiria mantu. But as unajua sasa, being a businessman, tunafikirianga in terms za kibiashara, ni policies gani zinaweza kutusaidia sisi kibiashara, kibinafsi, as a country, executive, iko parliament, iko legislature, iko judiciary, all those arms of the government. Tunaziomba sana zikuwe cooperative, waone policies zile wanaweza form, pia lazima wafikirie vile wanaweza inua economy ya nchi yetu, ambapo pia itasaidia kibiashara, na wanafanya biashara pia lazima wasaidike na hizo policies pia. Kiriaini na antu bokenia antu bauga mwaka juju. Kufurahia zaidi, na nikirepresent timu Watanashati always, si tunapenda kuwa happy kabisa, na mwaka 2024 pia Watanashati tumewaandalia mambo makubwa zaidi, pamoja pia na CJs, mambo makubwa sana. Tunashukuru sana, tunashukuru familia yetu ya Weru TV, Weru FM kuhakikisha always, yani wako na watu pia, yani mitaani tuko wote kwa pamoja, au sio? Inanipendezesha sana. Every Meru person, Happy New Year to health, wealth and happiness. Happy 2024. Muthuri Muriuki, Weru TV, Mutindo jwa Kangangi.